Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya nak kongsi satu kisah yang mungkin ramai antara kita boleh relate, kisah tentang Arif. Anak muda berusia 23 tahun yang terjebak dalam pusaran hutang dan pembelian impulsif. Bayangkan bila Anda baru bangun pagi, mata masih separuh buka, tapi jari dah otomatis scroll, fast shopping online. Itulah reality Arif dengan 4 kartu kredit dalam dompet dan 2 aplikasi BNPL Buy Now Pay Later. Almarinya dah penuh sesak dengan barang yang kebanyakannya masih ada tag harga. Dijualan kilat. Diskon 70%. Bayaran angsuran serendah Rp48 sebulan. Bunyi notifikasi ini dah jadi macam alarm pagi untuk Arif. Setiap hari, dia tenggelam dalam lautan promosi dan tawaran yang nampak terlalu bagus untuk dilepaskan. Shopee dan Lazada jadi macam rumah kedua. TikTok Shop pula jadi tempat window shopping yang tak pernah habis. Tapi apa yang sebenarnya mendorong Arif? Bukan kemewahan, tapi pengiktirafan, Sneakers Limited Edition. Bukan sekadar kasut, tapi tiket untuk rasa diterima dalam sirkel sosialnya per pressure. Setiap cup kopi artisan, bukan sekadar minuman, tapi prop untuk feed Instagram yang sempurna. Dengan gaji Rp2,800 sebulan, perbelanjaan Arif mencecahan Rp3,400, matematik mudah menunjukkan ada yang tak kena. Setiap bulan, dia coba tutup lubang dengan menggali lubang baru. Bayaran minimum kartu kredit jadi pilihan default, walaupun kadang terus melihat, tapi semua orang beli barang branded. Kalau pakai barang biasa macam ketinggalan zaman. Inilah suara yang sering bermain dalam kepala Arif. Suara yang sama yang menghantar ramai anak muda ke dalam perangkap hutan. Kita hidup dalam dunia di mana nilai diri sering diukur dengan jenama yang kita pakai, tempat yang kita lawati, dan barang yang kita miliki. Kita tidak diajar untuk senantiasa merasa cukup dengan apa yang ada di hadapan kita. Kita telah diajar untuk senantiasa mengejar, menjadi LEBIH. Kita telah diprogramkan di dalam kepala kita bahwa lebih daripada orang lain adalah kejayaan dalam hidup. Kita telah dipengaruhi oleh budaya hidup menunjuk harta kekayaan. Tapi itu adalah salah. Belajar untuk merasa cukup di dalam hidup adalah yang benar. Pada suatu hari, Arif tersadar. Bila notification bank showing overdraft, bila kolektor start call, bila tidur malam jadi lebih susah, Arif mula merasa stres. Terasa beban di bahunya teramat berat sekali. Dia paham something kena berubah karena hidupnya telah bertukar. Daripada mulanya niat keluar bekerja untuk cari rezeki, kini bertukar menjadi keluar bekerja untuk mendapatkan duit bagi membayar hutang yang semakin bertambah. Arif mula mengambil langkah berani. Pertama, delete app shopping yang selalu trigger dia buat impulse buying. Kedua, dia start track setiap sen yang dia belanja guna budgeting yang paling penting. Dia dahulukan keperluan berbanding kehendak dan belajar bercakap tentang masalah keuangan dengan kawan-kawan yang dipercayai. Dia juga banyak mencari bahan bacaan yang mengajar tentang perancangan keuangan. Arif pastikan duit mencukupi untuk tempat tinggal, makan minum dan utility terlebih dahulu. Lebihan duit daripada perbelanjaan keperluan, dia simpan di dalam rekening pelaburan, walaupun hanya 50 sebulan. Di dalam handphonenya, Arif telah memasukkan reminder supaya berhati-hati dalam membeli bela, supaya tidak boros. Mindset Arif telah bertukar daripada boros kepada sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Tiada lagi rasa low self-esteem apabila memakai barangan yang hanya berharga, mampu milik. Seperti kata neneknya dulu, hidup bukan tentang apa yang kita boleh beli, tapi apa yang kita boleh beri. Generasi nenek Arif hidup dalam ekonomi tukar barang sistem barter, simpel, tapi penuh kebijaksanaan. Untuk semua yang tengah struggle macam Arif, ingat, you're not alone. Ada banyak resource dan bantuan yang boleh dicari. Bank negara ada credit counseling, Debt Management Agency AKPK yang boleh bantu dengan free consultation. Kita kena paham, self-worth tak boleh diukur dengan material things. Kita perlu lawan kekuatan di dalam hati yang sentiasa hendak menunjukkan kehebatan kita daripada segi material. Siapa pakai barang branded, dia menang. Itu adalah ego, itu adalah salah. Jadilah diri sendiri dan sentiasa ukur kemampuan keuangan kita. Kita tidak perlu membandingkan diri dengan orang lain yang kelihatan lebih mewah. Kadang-kadang mata kita boleh tertipu. Real happiness bukan datang daripada material, tetapi datang dari hubungan keluarga, kawan dan masyarakat yang bermakna. Anda boleh menjadi diri sendiri tanpa perlu memakai topeng bahwa Anda seorang yang kaya harta.
Real happiness juga adalah melalui pengalaman yang enriching, dan yang paling penting, peace of mind, yang tak boleh dibeli dengan uang tunai apatah lagi kad kredit, tiada guna jika harta karun melimpah ruah. Jika jiwa dalaman tidak tenang dan tidak nyenyak tidur malam. Kalau korang ada pengalaman yang sama, share-lah dalam komen, sometimes, sharing or struggles boleh jadi first step untuk recovery. Jangan lupa subscribe channel ini untuk lebih banyak konten pasal financial literasi dan personal development. Dan ingat, every small step towards financial freedom is progress. Tak perlu perfect, yang penting konsisten. Sama-sama kita belajar untuk hidup dengan lebih bijak dan meaningful. Terima kasih sebab luangkan masa dengar kisah nih. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Stay safe. Stay wise dengan duit Anda. Pagar finansial literasi pagar DEBTFNA pagar personal FINance pagar KIW angan bijak pagar Malaysia NYUTH.